Amen. Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei, 126 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl, takai, pihk oh rahr. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar 1 de pwain sohte tikitik sang tala 5 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopda sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw udahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewesei, weri et wokila. Weri et wokila, rehi me tuhwong uh. Weri et wokila, rehi me tuhwong uh. Menlau, menlau sewesei, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Tuhwong uh. Yeah. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw udahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkasaiong uh. Menlau, menlau sewesei, weri et wokila. Weri et wokila, rehi me tuhwong uh. Weri et wokila, rehi me tuhwong uh. Menlau, menlau sewesei, Let's go. Section 5, lepin ialo 171 en Pohnpei Code 61 me patohwan kosonned lap en wehin Pohnpei, kainapwi de irehdi sihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en sihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years or fined not more than $5,000 or both such fine and imprisonment. I songosong I en kak tuhwong uhk, wehi me idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, wehi me idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lelehn ansou I pahn nda uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Iet lelehn ansou I pahn nda uhk, soahng koaros me I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong I en kak tuhwong uhk, wehi me idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, wehi me idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lelehn ansou I pahn nda uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw. Songosong I en kak tuhwong uhk, wehi me idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lelehn ansou I pahn nda uhk, soahng koaros me I kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Stomp your feet and clap your hands with me. It's a celebration. Let's go! KCMO. Roll. I'm representing KCMO. This your boy, No Matter. What's up, y'all? Gasolina. Ladies and gentlemen, Mr. Walnut. koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Menlau keido, masmas pastor me. Kowe pelian, inye, kita surupak mas. Kereker kohdiwei, kereker kohdahdo. Menlau keido, masmas pastor me. Kowe pelian, inye, kita surupak mas. Kereker kohdiwei, kereker kohdahdo. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Ni omw kin tata left, right, wow, wasa koaros wie piripir. Ni mehlel I paki, sokosok me ke wia. Keiwei ekis keido, keido ekis keiwei. Kilang mahs lih akan kak palehng lomwei oh nan nahse. Re mwomwahu me samwahu pelipelian mwahnakapw akan sounale. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Ma kilang mahs lih akan kak palehng lomwei oh nan nahse. Re mwomwahu me samwahu pelipelian mwahnakapw akan sounale. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Na ohl tohrohr ahneki peren sohkadahwe oh iang kale. Men lapelian pein ahn kapwangan me tiwokila men kale. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Na ohl tohrohr ahneki peren sohkadahwe oh iang kale. Men lapelian pein ahn kapwangan me tiwokila men kale. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irehdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, Pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuramwail koaros. Maing ko, ketin kapwungih sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 37 pil kuloak 7 menseng. De minit 23 mwohn kuloak 8, oh kitail pahn pepeusuwei nan prokram en kamweit. Koakoaluhk seli, ke sohte men sape. I kin message wei kepin, kin poun sasa. Nan pweipweilahr ngehi ke awiawi u. Pwe ahi sohte wehwehki ma ke pahn pwurodo. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot ieu reh. Ahi nohno me sang ie, ke sohte mihmi reh. A omw pahpa me sang uhk, iang sarepedi. I kin natinati irail pwe I poakohng uhk. Ahpw wai tohnohn Yes, sir. Special dedication is going out to our listeners out there. Number ehu, eri kapwung seri kan, Roy Obi, Lord, Lisa, Sian, Kelly, Honorary, Joseph, Sinceria on the TikTok, Victor, Saint-Laurent, Kalaloa Tipo. Alright. Sounpar ngehn, I wie mihmi sapwe, kilikila seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke Padstow. Sounpar ngehn, I wie mihmi sapwe, kilikilang seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke Padstow. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Ke masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Oh masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Sounpar ngehn, I wie mihmi sapwe, kilikilang seli me masamwahu. Ahpw nan komw me number one. Sang south lel north, east and west, uhdahn ke Padstow. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Ke masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Serepein en Pohnpei, soangen omw kaselel, paliwaramwahu, ke pwonamwahu. Ke masamwahu mehlel, ke pil uhdahn kanakanareki. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahsen HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopda sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Island style, nan Wichita. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansou en neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Paul Fokke Dike. Kin kipit soangen seri mini si, Paul Fokke Duara mwo. Menseng kapeu soutik met kalalo. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwung, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de naitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempenreson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Mehn semen akan re perenki dahlo alikalewekiero doadoahk. Oh, alikalewekiero doadoahk. Kanikito mara, seisei iselio, en misoun pawat, arikotier. Oh, en misoun pawat, arikotier. Soumadaur-eri, ape, kumwail ma kohkihdo, weseni kapwatada oh sapmehla. Oh, weseni kapwatada oh sapmehla. Epen reren eri sape, kapwatada me ke anahne, pwe iei kapwatehdo wahlo me kita wia. Oh, pwe iei kapwatehdo wahlo me kita wia. Komw laidie sapwen, selidi kalokoloko me duwehte ahn Sises kalohpwuwala. Oh, me duwehte ahn Sises kalohpwuwala. Go. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soai sais de isapa. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kamparason mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, re ketin komwkomwei sang Radio Pohnpei, AM V6H. Maing ko, kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset minit 5 pil kuloak 9. Kitail en pwehki sang nan program en kaweid oh karonge mwahngihpen audepen pakair kesempwal, pakair en kapil saledla. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr mwalimwil en Kauno kuloak 5 en sohrahn en rahnwet, Septempe 16, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Agnes Silvanus Adolip ansou wet patopato mwand Peidi, wehin U. Oh peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Agnes Silvanus Adolip pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 17, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei ara tungoal ihmw mwand Peidi nan wehin U, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pahn patohwan kapwurehng pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr mwalimwil en Kauno kuloak 5 ni sohrahn en rahnwet, Septempe 16, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Agnes Silvanus Adolip ansou wet patopato ni ara tungoal ihmw mwand wehin U. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Agnes Silvanus Adolip pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 17, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei mwand Peidi nan wehin U, oh kuloak en seridi pahn koasoandihsang peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapilsalehdala, pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr malipilip en Kauno ni menseng en rahnwet, Septempe 16, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Agnes Silvanus Adolip ansou wet patopato ni ara tungoal ihmw mwand Peidi nan wehin U. Peneinei patohwan koasoanedier me paliwaren Agnes Silvanus Adolip pahn patohwan nekinekdi lakapw Septempe 17, pahr en Kauno 2025. Wasahn Seridi iei Mwand, Peidi, Wein U oh Kuloak en Seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip. Koaros nan wehin Pohnpei oh nan paslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr malipilip en Kauno kuloak 5 ni mweisang en rahnwet, September 16, pahr en kawaun 2025. Paliwaren Agnes Silvanus Adolip ansou wet patpato Mwand, Peidi nan Wein U. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Agnes Silvanus Adolip pahn patohwan nekinekdi lakapw September 17, pahr en kawaun 2025. Wasahn Seridi iei Mwand, Peidi nan Wein U oh Kuloak en Seridi pahn koasoandi sang peneinei. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip. Koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr malipilip en Kauno kuloak 5 ni mweisang en rahnwet, September 16, pahr en kawaun 2025. Paliwaren Agnes Silvanus Adolip ansou wet patpato ni ara tungoal ihmw, Mwand, Peidi nan Wein U. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Agnes Silvanus Adolip pahn patohwan nekinekdi lakapw September 17, pahr en kawaun 2025. Wasahn Seridi iei Mwand, Peidi, Wein U oh Kuloak en Seridi pahn pahsan koasoandi en peneinei. Pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn William Adolip oh Agnes Silvanus Adolip. Koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Agnes Silvanus Adolip patohwanangehr malipilip en Kauno kuloak 5 ni mweisang en rahnwet, September 16, pahr en kawaun 2025. Kalokerein Agnes Silvanus Adolik. Ansou wet patpatohn ara tungoal ihmw mwen peidi nan wehin U, oh peneinei patohwan koasoanehdier me kalokerein Agnes Silvanus Adolik pahn patohwan nekinekdi lakapw September 17, pahr en kaun 2025. Wasahn seridi iei mwen peidi wehin U, oh kuloak en seridi pahn koasoandi sang peneinei. Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, ih met audepen pakair kesempwal, pakair en kapisalehda kan. Maing ko, minit 22 pil lel kuloak 9, oh kitail pahn sapahlih oh pwuhsui nan prokram en komwi. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6469 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. This song represents 691 by R&B. That's right. Every time I see you, girl, I feel the vibration. Oh, yeah. When we touch each other, girl, sweet sensation. Oh, yeah. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me the way to your heart, my love. Can find my happiness. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby, take me back to the old days, oh, to the time of love, yeah. Blue skies, you and I. Ooh, baby. The essence of your sweet kiss, girl, drives me crazy, oh, crazy. How can I resist you, girl? You're looking very sexy, oh, sexy. Now that you're gone, my baby, yeah, I'm lost in the sea of love. Show me